Selamat datang di channel Kanda TV. Di channel kali ini, tim Kanda TV akan mencari lokasi-lokasi yang terkenal angker. Akankah tim Kanda TV dapat menemukan tempat-tempat angker? Terus ikuti channel ini hanya di Kanda TV. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel kami Kanda TV. Di sini kami akan mencari tempat buat eksplor di malam hari. Dan di sini kami akan memutar-mutar kuburan ini. Dan kami membuat challenge makan bunga apa? Bunga kenanga kuburan, guys. Terus ikuti channel kami. Sebelumnya jangan lupa tekan like, comment, share, dan subscribe agar channel ini berkembang. Yuk. Udah. Oke guys, di sini kami akan mencari bunga kenanga dulu guys. Ayo. Bunga kenanga gitu. Iya. Oke guys, di sini kami sudah menemukan bunga kenanga. Dan kami sini ngambil bunga kenanga dulu. Ini bunga kenanga ini. Berapa, Bu? Kita aja 4 orang. Bismillahirrahmanirrahim dulu. Jangan lupa like, komen, dan subscribe di bawah ini. Oke? Oke. Guys, di sini kami sudah menemukan bunga kenanga. Sempat ada desa warna Di kecil. di ujung sana. Ada orang ketawa kan? Tadi guys, di sana ada terdengar suara ada anak kecil. Apakah Ini nanti namanya? suara itu masuk di dalam kamera? Itu cewek tuh. Mana itu mama itu? Mana? Di sana. Baju merah. Mama Uren. Oke guys, kita membuat challenge makan bunga kenanga ini guys. Gimana reaksinya? Konon katanya kalau kita makan bunga kenanga ini, kita akan diganggu oleh sosok yang ada di sini. Nggak berani ya. Itu buah apa, weh? Ngomongnya gitu ngeri. Buah itu teh. Ini masuk kan abang nih. Mulut. Tudu main. Tudu main. Cih, di kamera jangan ngomong gitu, Ji. Kan nggak jorok. Ayo, Rod. Nanti kok kesurupan. Enggak manggis itu enggak apa-apa. Kan campur sih makan kenang. Kecut kali tapi itu loh, Rod. Rod, jangan yang aneh-aneh, Rod. Jarot apa dimakanin? Si Poji dikatnya semua. Dikat mana? Enggak, terlepas pas itu jatuh tadi masuk ke kamera. Cak mati lu, ulangi mati lu. Oke guys, ada sosok penampakan emak-emak kemari guys, ke kuburan guys. Sosok penunggu kuburan guys. Allahu Akbar. Subhanallah. Subhanallah. Allahu Akbar. Jarot Jarot nekat kali kok. Tahap Rot.
malam-malam. Guys, di sini ternyata teman kita bandel, disuruh jangan makan buah-buah yang ada di sini, dimakan sama dia guys. Apakah nanti yang terjadi dengan dia? Tenang, ayo. Kami di sini bukan bermaksud tidak sopan di tempat ini. Kami ingin berziarah di sini, guys. Boleh opo, Kak? Boleh opo? Iya. Mana tuh? Ya guys ya. Yuk. Apa tuh? Sampai Kuburan 100. Oke guys, di sini kita menemukan kuburan keramat yang waktu wafatnya di tahun 1948, di zaman dimana kemerdekaan Indonesia sudah merdeka selama 3 tahun guys. Tutupi namanya. Tunggu. Udah, kita lanjut. Jebol Kak. Kita di kuburan sesepuh ya? Kuburan sesepuh. Apa? Kuburan sesepuh. Sesepuh apa? Maksudnya itu nenek apa kita udah? Oke guys, nanti pun kami adakan konten malam di sini guys. Cuman belum tahu kami kapan keputusannya konten malam itu. Terus ikuti channel kami. Si Jarod narik manggis pasti. Oke guys, kita akan membuat challenge di sini guys. Keren. Dan ini kalian tuh. Bacul kali, padahal dia tadi yang bilang berani loh. Kok berani Rod? Makan ini Rod. Ayo Rod. Apa? Ini dulu Rod. Belum tahu apakah ini enak rasanya guys. Ini asli berasal dari kuburan tadi, memetik langsung dari kuburan. Enak ya? Gak tahu. capek ya. Enak bu, Apa rasanya? pahit-pahit gitu ya. Ternyata rasa dari bunga kenanga ini pahit guys. Pening pala ya. Ay.
Kali rasa anjir. Biasanya? Enggak. Biasanya enggak? Apa kena asli dari kuburan nih? Tahu. Mungkin ada. Kayak rasanya. Di mulut masih ada bau nih. Pahit kali gila. Baik kali. Pening banget, Bu. mata ini. Nah, Bina rasa kali rasa ya. Hari Pak, tahun 40. Belum merdeka. Mana? Itu lahirnya ya. Berarti lama yang tadi itu ya. Wapatnya segitu bagi tahun lahirnya. Ya kan? berarti dulu dibuka kuburan sebelumnya kan. Nih ya. Rasanya gak enak weh, sumpah weh. Apa itu? Merinding badan gue ini. Coba. Ya enak juga. Beda bre. Tadi terlintas masih itu aja, sosok kecil itu aja tadi. Di sini terasa hangat. Iya, bukan belum dingin lagi. Gitu aja. Tarik apa sosok itu? Apa? Tarik. Kenapa yang ikuti kita gitu? Kena kali berasa weh. Baik kali. Melekat lidah. Lagi gak konsen ah. Ben, kamu mau naik aja. Astastik. Mana nih? Terus kamu kemana bro Rod? Jangan asal ngambil Rod. Nanti aku kesurupan makin di situ. Itu kata Tuh Ali itu izin dulu situ loh. Izin gitu. Oke guys. Di sini hawa sangat terasa hangat itu guys. Cuman herannya di sini nggak panas, hanya terasa hangat aja. Tangan ini pegang nggak hangat, di kaki awak hangat. Itu dia bang. Makan aku belum. Makan aku belum. Iya bang, waktu ditarik aja nih bang, jadi ditarik. Hangat kali Pak anjing. Enak kan? Rasa beda kan? Iya. Sini energi positif bro. Energi positif bukan negatif. Positif gimana? Kalau negatif dia itu suka mengganggu, tapi kalau misalnya positif itu dia baik. Enggak hangat sebelah sini nih, tangan gua. Bukan sini terasa hangat, bukan terasa panas. Panasnya juga kan.
Apanya? Curut mana? Itu kan. Saya ingat. Kepala aku pening ah. Tangan kemana? Apa karena makan kenangan tadi itu ya? Mual perut. Enggak muat mulai enggak. Pegel. Cuman pening aja. Ay. Ada kan aja bang. Nggak tahu kita ganggu itu. Salah itu Pak. Cuman di sini bukan sosok yang kecil kali bro. Jantung sakit. Allah, sehat itu sakit. Ya guys. Ya kan bang, bikin dua nanti kan. Dibikin dua ya. Satu aja nih. Panjang kali. Oke guys, nanti kita adakan konten malam. Entah kita membuat challenge apa yang ada di sini. Terus ikuti channel kami. Dan nanti kami nggak jadi lah. Ayo. Karena nggak boleh disebutkan guys. Ayo. Sempit kali ya jalan. Di kuburan di sini masih terawat guys. Ada Bersih makam yang roboh. Nanti kita lihat. Ayo. Jeraminya mana ini coba jeraminya? Kata itu berangkat pak malam dia jangan sendiri tuh. Ya kan jeraminya mana? Itu kan jeraminya di sini waktu yang buat challenge itu. Jadi Nih mana pohon itu pohon. dan nanti kami menceritakan sosok apa aja yang ada di sini guys, di gubuk itu guys. Itu guys kuburan yang sudah hancur guys. Ini keluarga nih ya? Ji. Iya. Oke guys, di sini kami akan menceritakan apa aja yang kami alami sewaktu kami di dalam kuburan. Sebelumnya di situ aku merasakan mungkin tadi sewaktu challenge makan bunga kenanga, belum pamitan sama yang di situ, makanya terasa pening deh guys, dan terasa memual. Di dalam kuburan terasa hawanya terasa hangat guys, dan di bawah ada sumur itu aku nampak adanya sosok tinggi besar, hitam tinggi besar. Dan di pohon apa tadi? Pohon rambe. Di pohon rambe itu ada seperti sosoknya kecil, cuman
wajahnya tua deh guys. Apa tadi kalian? Ya sama cuma gitu. Di pohon bambu tadi ada yang ngetuk-ngetuk gitu. Di pohon bambu. Nah, karena pohon bambu tadi di belakang besar. Yang tinggi cuma 3. Oke guys, hanya itu yang kami rasakan. Jangan lupa tekan like, comment, share, dan subscribe agar channel ini berkembang, dan aktifin notifikasinya agar kalian tidak ketinggalan dengan video-video kami selanjutnya. Dan nanti kami akan adakan konten malam di sini. Nginap. Oke guys, Nginap. video ini aku akhiri dengan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.